Wilson Kajwengye naashaba abazaire okushomeseza omu mashomero agu barikubaasa na munonga agari omuri Sanga beitu kutari kutwara abaana omu mahanga ngu nibaronda obwegyese. Kuhuumurika, Waareeba Burka neinamura ente ekagitunda bakaihamu miriyoni ibiri, nari emisharuuro yaabo abahingira abeerize, nari okaza kweguza owa nanka. Kwonka buri ka ekarugwamu akafarasi n'akakeesi na miriyoni ibiri bikashora aheeru. Ekyo nikyo ndikweta okujwa. Ayehanangiriize abazaire okushagika abaana baabo okushoma emishomo ya sayansi eriize kutunguura eihanga eri. Tihariho nsi eyatunguukire ekaguma kutunguuka ekaguma etunguukire eine amaani etateire Science, Technology, Engineering and Innovation omu maisho. Haine abazaire abu tugandiire nabo kandi nibagira ngu gavumenti ekiine omwoga muhango kutungira eby'obwegyese omu ihanga. Eky'okureeberaho, nk'omu ebya biology byo byanguha ebimwe bingi, kwonka nka physics noshanga tutaine bi twine ebiri aho, kwonka twahika nk'aha namba ya light oshanga twayetiiza glass block Batatuha pins ngu nizibaasa kubura. Oyendera senior four okashanga omu kizaamu okareeba oine kushushana nibanywera musoro eh kwonka hati bakubareetera then okudomanamu ebitabo biri aho hati ekindi mwekwasa ki? Gashakwa Richard Nahabwe na Anita Tukunda.